Jo don marli tum non bang ke diskiron da chitang sarlo litum ronga sar hempen antame wanik adlo la si non bang ke la ok ke bak ji phansi ridik bom lo jo don marli tum ok ke choji phansi chonghong prong prang lo jo don marli tum non bang ke okta bakik bom lo la pen ke okta choik bom lo jo don marli tum oke cholok lok lo jo non bang ke lapua bang ke kumat mat si ronga sar hem wo ke thon dama wo phu aru rang bakik bom lo jo don marli tum lapu jur putu mange oke bak lok lok lo jo don marli tum cameraman aweder masi nili oke bak hot bang ke video aweder lo don marli tum de ha non ke oke bak ta chetang sar lo posi non bang ke don rap do an tum dame ok choik bom lo jo don marli tum abang putin ta kedeng ewan kichu ewan lo jo don marli tum arna ma prasad ma dede lasi hema tum tame cholong nangji pusi anutin abang putin da kedeng ewan kichu ewan lo jo don marli tum lapu ke kurusar dom alain lo jo don marli tum non choik bom lo kurusar dum tame okta choik bom lo horda jonik bom lo jo don marli tum Citang sar lo boh don marli tum happy Rongker apu aru rang keron atum tame cepaduk pik pik lo jo don marli tum lapu jir pura cepaduk dun pik jo de ha don marli lapu bang ke risumar tum an ke bak ji phansi ridik bom lo jo don marli tum non labang ke bi okhan lo don marli tum bi okhan tame ridik lap lo non alom so phi la an ke cho hut si bi ok bang ke bagik jipu la si ridi lap lo jo don marli tum bi ok tanon la an ke bak apit phit lote la bi ok tame bak donik phit pulo don marli tum jo la han lo jo nono bang ke an ke chu thuang dengan lo jo don marli tum Rongmirdan Rongphar rongarat do an tame non an choik bom lo ok ta chu pon bom lo jo don marli tum arni takang sam lo jo don marli tum non la si an dame choik bom lo non bang ke han an dame chetang ik sar lo jo don marli tum Rongmirdan Rongphar rongarat do an tame ninga rong ban si
an choik bom lo ok ta choik bom lo la pen ke Rongker ta me chunik lo daga bangke Rongmirdan Rongphar rong ari sumar dom han ok deng ik bom lo jo don mali tum non alam so philote le tum da me an ke choik po polo jo lasi an ok ta me chetang saro pase non bangke ne le tum an choik po polo lasi pinia video mate last episode bang ne le la pon sikang tonik lo kardom kadogoi phansi ta me dome thak me